Ian chroknagiparang. Ian ong·a, nikbe cholana sikstokengana. Chingni a·songo Garo, Khasi aro Jaintiarang songbongjima. Kole mande bang·a. Chingni manderang bang·bata agriculture. Earphone donga, nampa tato, onade. Uamang nambegipa. Oh, chok, chok, chok. Mande saksan dongtokenga. Aro processing-rangchi re·na gitaba man·jachim aro an·chingni. Ha? Angni gari chabi donga no. Tangka arangbo. Oh, hello. Hello. Ian ong·a. बहुत कुछ बाकी है, अभी काम शुरू हुआ है, और इसमें बहुत सारी कमियां थी। धीरे धीरे हम लोग आगे बढ़ा रहे हैं, धीरे धीरे हम लोग बदलाव ला रहे हैं। मैं आपको विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि मेघालय स्टेट सिर्फ नॉर्थ ईस्ट में नहीं, ये पूरे देश में सबसे अच्छे स्टेटों में से नंबर 1 पोजीशन में हम लोग मेघालय को लाने की कोशिश कर रहे हैं। Chingni a·songo Garo, Khasi aro Jaintiarang songdongrima. Chingni manderang bang·batan agriculture-o pangchakgiparang ong·a. Uamang nambegipa high quality bitchilrangko man·na chol dongjachim, a·bri a·kong kosakona an·tangtangni mi me·suko chilna nangachim aro processing-rangchi re·na gitaba man·jachim aro an·chingni farmers-rang market-ona mamung link dongjachim. Nambegipa high quality bosturangnaba dam name aro meligijarang palna nanga ga·akachim. MDA government unan chanchie tik ka·aha an·chingni farmer-rangni janggiko dingtangatna focus scheme-ni gita. 2020-oni ge game cha·gipa Coffee Producers Group taria. Producer group-rang komibatgipa 50,000 tangka dakchakaniko man·a. Jinma tom·achiniko dakchakaniko man·a. Ge game cha·gipa nama skianiko man·a, bitchilrangko man·a, aro a·salataniko man·a. Uamang ge game dam rake palatna gitaba man·gen. 6 second bon tokenga nika. Aro nambate tarie palna man·gen. Focus-ara maia? Ge game cha·giparangko jinma tom·eming producers group taria. Ge·e man·aniko apsan tom·grika. Manderangni ge·e gamaneniko bariata. Ge·e game cha·giparangni changa sapako bariata. 4,50,000 noktangna 5,000 tangka on·a. Bak ra·na gita producers group-rang wakchilna, nakadong, jakchi dokna, me·su game cha·na aro bang·a cholrang donga. Meghalaya sorkari, actually NPP kaplea. Indiba saoba nanga ong·ode chinga unikon 10,000 nangaha ong·ode chinga loan ra·angenga. Donga ino da·o, ia Barkalo producer group, pig breeding producer group. Ada ma gipin nangde ua birang ge·gipa mo, uandake dingtang dingtang subject-rangko ra·giparang donga. Indiba chingara pig breeding producer group-ko ra·ska. Lyngba kani ka jingiarap jong ngi lyngba jong kani ka Focus. Namar kumba jia kumba long ha kini ki por kiba la dep katno shisha ka long kaba eh shisha ïa ngi ki nongrep. Te ngi sngewnguh ïa U Blei ba U Blei u sei kum ïa une u Chief Minister jong ngi Bah Conrad Sangma uba don ka jingpyrkhat kaba, ka vision kaba jngai mo ban ïohi jngai. Lakhon Bithela. Khublei shibun. Lakhon Bithela. Chingni a·songo Garo, Khasi aro Jaintiarang songdongrima. Chingni manderang bang·batan Uni ripengni an·chingna welcome song-ko ring·anggen. Kema ka·bo. Da·o joljol program, minggipin program-ona re·baskana. An·chingni dal·batgipa sokgipa mande ra·ako man·na kragipa a·dokni sko donggipa Conrad K Sangmani jak. Mongsonggipa ong·e sokgipa an·chingni Chief Minister-ni oprakengimin an·ching jinmaba apsan chakate jakparangko gape dokatna. Bai jakparangko gape dokatna. Da·o joljol, anga an·chingona dal·batgipa sokgipa mande ra·ako man·na kragipa an·chingni Chief Minister, Shri Conrad K Sangmana somoiko on·na sikenga. Mande ra·ako man·na kragipa Garo Hills Autonomous District Council-ni Chairman, Pa Sengchim, an·chingni mande ra·ako man·na krabegipa ADC aro SP, South Garo Hills District, an·chingni mande ra·ako man·na kragipa former MDC, ang baksa dais-o dongpagipa pilak dignitaries-rang, dingtang dingtang Meghalaya sorkarini scheme-ni benefit-ko man·gipa dingtang dingtang beneficiary-rang aro ia program-ona dingtangmancha somoiko ra·e sokbagipa pilak angni ka·sara ma·gipa pagiparang, jonggipa nogiparang. Mancha higher education-rangko study ka·na ba poraina cholrang dongjani a·sel bang·a an·chingni chadamberang range dongengachim. Unigimin da·alo ia nambegipa degree college-ko da·alo ia gital building-ni foundation stone-ko songengaha. Aro bang·gija somoini gisepon ia foundation, ia building-ni construction helicopter-o Shillong-chi re·ange, Shillong-o meeting-o matchoteming Shillong-oni Sohiong-chi anga, Sohiong-oni da·o Chokpot-ona re·bajok, aro da·o Chokpoto program-ko matchote joljol Phulbario program dongtaia. Unigimin program-ko short ka·na nangaigen. Maina 3 bajina skangan chinga Chokpot-o take off ka·na nanggen. Unigimin ianaba anga na·simang sakantichikon kemako bi·chengna namnika. Ripengrang, na·simang